Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo zachitukuko. Chipani cha United Democratic Front UDF chichititsa msonkhano wake waukulu sabata yamawa mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero ampira wapamchenga iyamba zokonzekera mpikisano wa chaka chino wa maiko a mu Africa. Takulandirani nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pakati pa maiko osiyanasiyana pothana ndi mavuto omwe dziko la Malawi likukumana nawo pamodzi ndi maiko ena a mu Africa. Mwazina, Dr. Chakwera wapempha kuti pakhale changu pa nkhani yopereka mwayi kuti maiko a mu Africa akhale ndi nthumwi zawo ku komiti ya nthambi ya bungwe la United Nations yoona zachitetezo. Dr. Chakwera amayankhula pa msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations ku New York mdziko la United States of America. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mulipotiri. Poyankhula ku msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations, President Chakwera anatsindika kufunika kwa umodzi pothana mavuto omwe maiko pa dziko lonse akumana nawo. Dr. Chakwera mwazina wapempha kuti pakhale kusintha kayendetsedwe ka fundo zina za bungwe la United Nations maka ku nthambi ya zachitetezo kuti nawo maiko a mu Africa apezeko mpata. Pamenepa President Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti maiko akuluakulu kuphatikizapo a United States of America komanso China akugwirizana kwathunthu ndi mfundoyi. President Chakwera watsindikanso kufunika kuti maiko ang'onoang'ono omwe akutuluka kumene asamatsirire m'mbuyo pa nkhani yothana mavuto osiyanasiyana. President Chakwera mwazina anati maiko amene akukwera kumene akulephera kupita patsogolo kamba kuti mabungwe ena othandiza pa ntchito yosiyanasiyana amachedwa kwambiri kuti awapatse thandizo. President Chakwera anafotokozanso za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi likumana nawo kamba ka mavuto akusintha kwa nyengo, ponena kuti boma lake lakhala kulengeza kapo konse kuti ndi la mavuto koma dzidzidzi kamba ka mavutowa. Pamenepa President Chakwera anafotokozapo za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi lakhala likumana nawo kamba ka vuto la kusintha kwa nyengo, zomwe zachititsa kuti boma lake lilengezeke ngapo konse kuti dziko la Malawi ndi la mavuto ogwa mwadzidzidzi. President Chakwera pamenepa anatsindika kufunika kuti pakhale mgwirizano wokwanira pothana mavuto otere. Pa nkhani ya ngongole, President Chakwera anati maiko osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la Malawi akupitirira kumana ndi mavuto akuchuluka kwa ngongole zomwe anati zofunika maiko ndi mabungwe osiyanasiyana awathandizire. Dr. Chakwera anayamikanso mabungwe ndi maiko osiyanasiyana chifukwa chothandiza dziko la Malawi kukwaniritsa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Msonkhano wa bungwe la United Nations General Assembly wa namba 79 kuno ku New York mdziko la United States ukuchitika pamutu woti osasiyalese m'mbuyo kugwira ntchito limodzi polimbikitsa mtendere, chitukuko komanso kulemekeza umunthu pa m'bado uno komanso wamtsogolo. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. Ndipo President iyo wapempha maiko ndi mabungwe omwe amathandiza maiko omwe akukwera kumene kuti azithandiza ndi ndalama pa ntchito yolimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Dr. Chakwera amayankhula pa msonkhano okhudza zosamalira chilengedwe polimbana ndi vuto la kusintha kwa nyengo omwe anakonza a Global Center on Adaptation GCA ku New York mdziko la United States of America. Zambiri mulipotiri. Naona bwetsa modzi atsogoleri a maiko osiyanasiyana komanso opuma nduna za boma ndi mabungwe osiyanasiyana pomwe amakambirana mfundo zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo m'maiko osiyanasiyana. Mawu ake President Chakwera pa mkumanowu, Chakwera anati nkofuna kuti maiko ndi mabungwe osiyanasiyana akhale ntchito yachikulu chothandiza maiko omwe akuvutika ndi nkhani za kusintha kwa nyengo powapatsa chuma chokwanira. Mlembi wamkulu wakale wa bungwe la United Nations Ban Ki-moon omwe ndi mkulu wa bungwe la GCA wapempha maiko kuti ayike mfundo zosiyanasiyana zapadera zothandiza kulimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ban Ki-moon mwazina anapempha maiko osiyanasiyana kuti alimbikitse mfundo zomwe zingathandize kwambiri kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. President Chakwera anakumananso
ndi mkulu wa nthambi ya bungwe la United Nations ya UNDP Akim Stena ku ofesi kwawo mu mzinda wa New York, komwe anakambirana nkhani zosiyanasiyana. Mwazina President Chakwera wayamika bungwe la UNDP kamba kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito yopititsa patsogolo luso la makina a intaneti zomwe ndi zofunika kwambiri pokwanitsa masomphenya a Malawi 2063. President Chakwera ali ku New York mu dziko la United States komakira nawo msonkhano wakina pa 79 wa bungwe la United Nations General Assembly unga. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza makampani omwe akupanga magetsi amphamvu ya dzuwa ndi njira zina kuti ayike mtima pothandiza boma kufikitsa magetsi kwa anthu ambiri m'madera akumidzi pa mtengo otsika pofika mchaka cha 2030. Dr. Usi amalankhula ku Lilongwe pa msonkhano waukulu wa pachaka wa bungwe la makampani omwe akugulitsa zipangizo zopangira magetsi kuchoka ku mphamvu ya dzuwa ndi njira zina la Renewable Energy Industries Association of Malawi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Potsekulira msonkhano wokambirana za magetsi mu mzinda wa Lilongwe, wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi anati ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ambiri ali ndi magetsi odalirika osazimazima, ngozi zogwa mwadzidzidzi monga anamondwe amene akumaononga zipangizo za magetsi zikusokoneza ntchito yopereka magetsi odalirika kwa Malawi. Choncho magetsi amphamvu ya dzuwa, mphepo ndi njira zina zosiyanasiyana angathandize kwambiri kuti anthu ambiri mdziko muno akhale ndi magetsi. Ausi anati kuonjezera chiwerengero cha anthu amene akugwiritsa ntchito magetsi mdziko muno ndi zothandiza kuti dziko la Malawi likwanitse fundo namba 7 za chitukuko za bungwe la United Nations, komanso kuonetsetsa kuti anthu athe kutenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko monga za bizinezi kamba kuti ali ndi magetsi, monga momwe akufotokozera a Alfonso Chikuni omwe ndi mulembi wamkulu mu nduna yoona za magetsi. Tatha kuona mene private sector ikuthandizira kuti mphamvu za magetsi zifikire paliponse. So awaliyama makamaka ku mphamvu za magetsi zomwe sizikhala zoononga chilengedwe, ndi bungwe lomwe tikugwira nalo ntchito kwambiri. Tikugwira ntchito ndi UN, iwo aliyama palanthu pa makampani angapo amene tikugwira nawo ntchito, koma cholinga chathu nchoti mu zaka 5 zikubwerazi tithandizane nawo, iwo atithandize kuti tifikire half ya dziko lino lizilandira magetsi. Ndipo m'mawu awo a Brave Mohone omwe ndi mkulu wa bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi achenjeza makampani amene akugulitsa zipangizo zosiyanasiyana monga za magetsi adzuwa kuti apewe mchitidwe ogulitsa zipangizo za chinyengo zimene zikuchotsa chikhulupiriro pakati pa Malawi pa nkhani ya magetsi amakono monga oyendera mphamvu ya dzuwa. Nkhani yayikulu ndiyoti dziko lathu likufunisisa kuti wina aliyense Malawi akhale ndi mwayi okhala ndi magetsi okwanira abwino pakhomo, nkumapanga zimene munthu akufuna umoyo wake nkumapita patsogolo. Mbali naso ndi anthu ogwiritsa ntchito zipangizo za renewable energy zimene tikubweretsa za mphamvu za yabwerezera. Nkhani yake ndi yakuti anthu aja pena amagula zinthu zoti sizili za quality yabwino, mapeto ake amadandaula. Zimakhala ngati ife ngati sector tikubweretsa zinthu zosayenera ku umoyo wawo. Padakali pano dziko la Malawi limapanga 560 megawatts ya magetsi, ndipo mwa magetsi amenewa 106 akuchoka ku mphamvu ya dzuwa. Ndipo pofika chaka cha 2030 dziko la Malawi likufuna kuonjezera chiwerengero cha anthu amene akugwiritsa ntchito magetsi kuchoka pa 25 pa anthu 100 ena aliwonse kufika pa 50 pa anthu 100 ena aliwonse. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo za chitukuko. Chipani cha UDF chichititsa msonkhano wake waukulu sabata yamawa mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa pamchenga iyamba zokonzekera mpikisano wa chaka chino wa maiko a mu Africa. Takulandiraninso mu gawo lachiwiri la nkhanizi.
bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission lapempha anthu othandizira kupereka uthenga okhudza chisankho cha m'madera a aphungu kuti azitsata malamulo ndi kupereka uthenga woona pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Commissioner wa MEC Emmanuel Fabiano anena izi mboma la Dowa pa maphunziro omwe bungweli likupereka kwa omwe adzikaphunzitsa anthu za chisankho madera aphungu 229 mdziko muno. Iwo ati maphunzirowa ndofunika pa ntchito yozindikiritsa anthu uthenga okhudza chisankho chomwe chikubwerachi. Fabiano anayankhula ndi Thokozani Jumpa. Mwezi wa Septemba mchaka cha 2020 dziko lino linayamba kugwiritsa ntchito lamulo lothandizira kuti mauthenga adzitha kuperekedwa mosavuta, ATI law. Kuchokera pamenepa nthambi zosiyanasiyana zomwe zimakhudzidwa ndi ntchito za atolankhani monga Malawi Human Rights Commission komanso Media Council of Malawi akhala akuchita misonkhano yosiyanasiyana kuphunzitsa anthu kufunikira kwa lamulo la ATI pokweza chitukuko cha dziko lino. Ndipo pa msonkhano oyamba omwe mabungwe wakhazikitsa wa atolankhani komanso nkhani yopeza maufulu mosavuta wa mchaka chino cha 2024 wapampando wa bungwe loyang'anira za zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission a Justice Annabel Ntalimanja akuti dziko lino pamene likupita ku zisankho chaka chamawa mpofunika kuti anthu adzipewa nkhani zabodza kuti chisankho chidzakhale chabwino. Ngati nanzathu ako media mwapamva chinthu muzitifunsa kuti kodi chimene ndichoona kapena ayi musanachipereke kwa Malawi futa limene tili nalo nthawi zina upeza kuti munthu mwalandira chinthu kungochitumiza kalekale pamene umene chisali choona pauzasindikira patsogolo kuti chinthu chisali choona ndiye kuti pachitika mavuto awiri atatu. Ndipo polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu aku Malawi Human Rights Commission Teresa Ndanga anati nthawi zina ndale zimakhala zovuta kwambiri pamene pakuperekedwa nkhani zabodza, makamaka pakakhala kuti ndalama ndi mphatso zina zosiyanasiyana ndi zomwe anthu akutengeka nazo pa nthawi ya kampeni. Kudziwa kuti nthawi ya zisankho pamachitika zambiri, ndalama zimakhala zikusuntha kwambiri. Koma ngati mtolankhani agwiritsitsa utolankhani wake ndi kutsatira malamulo a utolankhani, mwina sadzanyengereredwa ndi kandalama kochepa kamene kangamupangise kuona kuti alembe zokomera anthu amene ampasa ndalamawo kusiya mwina anthu amene akuwatumikira. Ndipo polankhulapo wapampando wa bungwe la atolankhani la Media Council of Malawi a Jole Ntaba anati mpofunika kuti atolankhani azilemba nkhani zawo mwaukadaulo nthawi zonse komanso kugwiritsa ntchito lamulo lothandizira kupeza mauthenga mosavuta. Sesa nthawi zonse kunena kuti pamene atolankhani akugwira ntchito yawo pachizungu timati professionally, akugwira ntchito mmene akuyenera kuti atani agwirire. Ndiye tipitirizabe kupanga engage ma stakeholders mukaona mmene yabwerera conference yathu kuli anthu osiyanasiyana, kuli ma donor community, ma NGO, kuli aboma, private sector, cholinga nchonena kunena kuti tonse pamodzi tithe kugwira ntchito limodzi kuonetsa kuti information imene tikuwapatsa Malawi ndi information imene ingathandize pamene akupanga decision ya china chiliyonse and ngati mmene tikukambira pano pamo ma elections amene akubwera mu 2025. Lamulo lothandizira kupeza mauthenga mosavuta la Access to Information analikhazikitsa ku nyumba ya malamulo mchaka cha 2016 ndipo linasayinidwa kukhala lamulo mchaka cha 2017 ndipo ndondomeko zothandizira kuti lamulo lidzigwira ntchito bwino anazikhazikitsa mchaka cha 2021. Msonkhano omwe atolankhani komanso ena omwe amagwira ntchito zofalitsa mauthenga akuchita mu mzinda wa Lilongwe akukambirana kwambiri pamutu kuti kupereka mauthenga mwaufulu pamene dziko la Malawi likupita ku zisankho za mchaka cha 2025. Ndina Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Chipani cha United Democratic Front UDF chikuyembekezeka kuchititsa msonkhano wake waukulu sabata yamawa pa 2 Oktoba kukomesa mu mzinda wa Blantyre. Izi anena pa msonkhano wa atolankhani omwe chipanichi chinachititsa ku maofesi awo mu mzinda wa Blantyre, komwe afotokozanso kuti atupere muluzi ndi munthu yekhayo amene waonetsa chidwi choyima pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Pa nkhani ya zipani zina zomwe aziyitana ku msonkhanowu, iwo anafotokoza kuti atsatira malamulo a chipanichi omwe akhala akutsatira kuyambira m'mbuyomo. Iwo akufotokoza ndondomeko imene mumatsatira kuti chiganizocho chikhale ndithu chiganizo cha chipani.
ndiye ngatinso tikufuna kusintha chimodzimodzi timayeneranso titsate ndondomeko yofuna kuti tisinthe. Ndikunena izi chifukwa zikuoneka kuti ngakhale anthu ena mchipani momwemo sakugwirizana nazo nkomwe, koma mbuyo mutakhala tikupanga panalibe vuto lina lililonse, anthu amabwera ena samabwera, panalibe kutsutsana kwina kulikonse, zimayenda bwinobwino. Ndiyeno malamulo mukakhala nawo ngakhale malamulo a dziko mumatha kuasintha mukaona kuti china chake chachitika chimene muyenera lamulolo kulisintha. Ndipo ife ineyo ngati Aisha Mambo, munthu amene ndimakhala ku parliament, timanena kuti malamulo tisayendere akalekale omweyo. Ngati pali chifukwa choyenereza kuti tisinthe tiyenera kusintha. Ndiye kunonso kuchipani chimodzimodzi, koma ndinenetse pano kuti chilichonse chimayenera kuti chitsate ndondomeko ochitira, chifukwa mukangochichita chimathanso kusokoneza zinthu zina zimene simunayembekezere kuti zingasokonekere. Ife tayitana chipani china chilichonse. Kampani ya National Oil Company of Malawi NOCMA yalimbikitsa anthu mdziko muno kuti asiye kusunga mafuta monga petro mnyumba zawo. Woyang'anira nkhokwe zosungira mafuta ku Mzuzu a Derek Lipenga apereka chenjezoli kwa Sonda mu mzindawo, pamene kampaniyi imadziwitsa anthu okhala mozungulira malowa njira zina ndi zina zachitetezo pa nthawi ya ngozi ya moto mwa zina. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Nkhokwe yosungira mafuta ya NOCMA kwa Sonda ku Mzuzu inayamba kugwiritsidwa ntchito mchaka cha 2017 ndipo imasunga malita 10 miliyoni amafuta a petro ndi diesel, ndipo imapereka mafutawa kumalo ogulitsirako mafuta ambiri mchigawo cha kumpoto. Poganizira nkhani zachitetezo, bungwe la NOCMA limakhala likulimbikitsa anthu amderalo pafupipafupi kuti azitsatira ndondomeko zachitetezo kuti apewe moto osayembekezeka ndi ngozi zina. Polankhula pa kampeni ya chitetezoyi, woyang'anira malo osungira mafutawa ku Mzuzu a Derek Lipenga anafotokoza kuti kusunga mafuta mosatsata ndondomeko kwachititsa ngozi zoopsa zambiri mdziko muno. Alipenga athokoza anthu amdera la Sonda chifukwa chotsatira malangizo achitetezo omwe bungwe la NOCMA lakhala likupereka kwa nthawi ndi nthawi. Eneyo ndifuna ndiyamike kwambiri anthu omwe atizungulira ndi anthu ena onse omwe takhala nawo tikugwira ntchito kuti tonse timakhala ngati tikumvesesa uthenga onena kuti tikugwira ntchito ndi mafuta amene ali woopsa, komanso pali njira zokuti tichinjirizire ngozi, ndipo aliyense wakhala kutenga kumbali kuonesesa kuti ngozi isachitike, kuti kuyambira nthawi yomwe tinayamba ntchito zathu kufika tsiku la lero sitinakhalepo ndi ngozi yokhudzana ndi mafuta pamalo athu ano. Mawu ake Inkosana Unyoro Lungu inalimbikitsa anthu kuti azisamala pogwiritsa komanso kusunga mafuta, angakhale kuti mafuta awo ndi chinthu chofunika kwambiri, koma ali ndi chiopsezo chachikulu ku moyo wawo komanso dera lawo. Tipitiliza kusamala nkokwe zathu za mafuta mozi ndo kugwira ntchito chibatika kuti siti kusamala feyo mioyo yathu maso tikasamala ndiyo tikasamala. Chenjezoli laperekera kutsatira ngozi yaposachedwapa ku Mangochi komwe anthu awiri anamwalira chifukwa cha kuphulika kwa mafuta omwe amasungidwa mnyumba zomwe zinayambitsa moto woopsa. George Mkandawire, MBC Mzuzu. Achinyamata omwe ndi achisilamu omwe akutsiriza maphunziro awo kachenjede pa sukulu ya Mubas awapempha kuti aganizire zolemba anzawo ntchito malo mongofuna kulembedwa pa makampani. Mmodzi mwa anthu achisilamu ophunzira bwino, Abdul Aziz Yasin, wanena izi pa mgonero otsanzikana ndi ophunzira awa pansi pa bungwe la ophunzira achisilamu pa sukulu ya Mubas. Aziz Yasin wati dziko lino likufuna ophunzira omwe azilemba anzawo ntchito kuti likwere. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa pamchenga yomwe mphunzitsi wake ndi Wire Kumilambe iyamba zokonzekera mpikisano wa chaka chino wa maiko mu Africa sabata yamawa. Mpikisanowu uchitikira mdziko la Egypt kuyambira pa 19 mpaka pa 26 Oktoba. Malawi ili mgulu B ndi matimu a Senegal, Mozambique ndi Mauritania, pomwe mgulu A muli Egypt, Morocco, Tanzania ndi Ghana. Ndipo kumaliza nkhanizi na insomito yake.
president chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo zachitukuko. Chipani cha UDF chichititsa msonkhano wake waukulu sabata yamawa mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wapamchenga iyamba zokonzekera mpikisano wa chaka chino wa maiko a mu Africa. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse. Get ready for an all-new Ubongo Kids.